korwe ward area itibo ensemo yebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo bono bare no moeso ase kirianga bagoteba no buya borekanire ase ekinyorekyo aya nigo agoikirana chingaki gose bachorre e body enyi yabarai iyo iratine usira korega ase sigeka akiemiaka etato korwa bono korengana no MCA bwenseme iyo ya itibola mekonyancha nigo abolirie abanyagitari baria bare ase binyoro bachake kokonya abantu ase nyagitari iyo ya Nyabonge ekera abanyagitari gosekera bagajeto mugabana abwe county ya Nyamira Amos Mumunyalibo ko batumira abanyagitari abangao korwa asensemeria ye county asama liya tangoro kufinire mumanyi osebitoyo ngane nginda osege chini nje na joriru ko bamo chairman wenyagitari yege chini ngo agerambu yamono ase abana inji bonsi bibege chini ase vote yabo banyate ko bagonjora na nje ngo ba promisinga tingo chiko ba bekanse ngo sabo ko bwaterana na bambari tota bare ko pinga lakini boniga tika to bwaterane tokole gasi asobwamo ande torabe mono torabe to ko bwaterana no mo MCA oyo le boniga geti elinde to mekiswange nyagitari yakorire gasi kiagera twanyeganyeririe nga kientambe etanya bakore gasi lakini boniga ase mo MCA yesukumira yekiri twaroteke bakore gasi Mugampius Nyanaro korwa itibo location kwa niaba ya no monyene na ofisi yeito abatokoiranĩrio mu MCA ngambu ya mono ekiagera enyagitari yabeire gekorosigwa yabwate kamati lakini otwairoreire interim committee erabe kurigereria ebintu ebia bekirwa bya serikali igo fini uno mu nyakero gobwe nyagitari pongezi na nabo tokubwaterana na ya service na mone kamati ya mache bya mono mu MCA sokorete bundi iga macha ara abagutachu isiko ye nyagitari egero burendi bonyare ko base nyagitari ya Nyabonge rituko rero ndira bagento kiarengera isi asobo chori bwako rituko rero na bongo tebana for me ebwaba free and fair because kero monto naba considered na bantu barenge gwake kura na bana inchi egento bono nda request no konyara kubwaterana twetiriri chiko ng'ombe tebasa gotoka ase nyagitari ime amache ataje rusiko eng'ombe gotoka ekineke riero kia banyakenyoro na mache na soro ire kamati ya choru inishua mache achire boisanga achire bokurati achire bonyakoni lakini egento twediri tangani abantu ba community health promoters barachakire nyagitari iga barakonya abantu baito togo sorra no mugaba na Amos Munyalibo gakigwe birero by'abantu bege chini nande tomoganeti amacha bwa yakoraga kobeke nyagitari nanda chache bwe komonyene aye igore twaigwana nire boigo mwancho mwereria egasa kukyo mugusi